Mira nos colega con el a cuminsa. Sigur cu si. Tremendo. Wel, tin mas actividad na camina en conexion cu 30 aña di existencia di FADA, e fundacion cu ta organisando un congreso internacional yama Aruba International Congress of Health Prevention of Alcohol and Drug Use in Aruba. 30 aña ta tin hopi reto, hopi cambio, hopi cosnan cu a bay bon, hopi cosnan cu no mester a drecha. Y awe nos ta kinan pa presenta un congreso internacional cu nos tin shete orador di afo, cuatro di nan for di Hulanda, dos for di Corsou, anto undo for di Boneiro. E congreso akinan ta bay ta mas tanto riba e parti di prevencion y tambe di con pa haci nos hobennan resistente na e peligernan cu tin afo. E fundacion ta conta cu sosten di partnernan clave pa haci e congreso aki uno exitoso. Nos ta desea FADA hopi exito cu e fundacion aki y nos ta hopi consciente di e di e retonan cu FADA tin ora nos ta papia di educa hubentud, pero tambe educa profesionalnan di con pa bay om cu e problema di droga y alcohol na Aruba, cu ta un problema cu mi ta kere nos tur ta wak cu biba den nos comunidad durante, mi ta kere, añanan.